on fire. Ivenieza. Gotukani. Hey Stu, babambe. Babambe sana lam yatsixi rent office namhlanje. Siyayivala irent office namhlanje. Asifuni mntu apha. Makwanje. Hambani. Turn for the gate! Turn for the gate! Asilwinani izithandwa zethu silwa nabantu abagezayo abaphezulu sinithanda ukufa niseva kakuhle kufa thina khanihambe nigoduke niyophumla asilwinani izithandwa zethu hayi kabi mam Mike has law enforcement ngabani bethu Kothele somuntu Yemki truck uqoqosha into zakho ke nono wami uyothi Christmas early ever overtime hlala endlini uphole apha until zivulwe izifoni akuvele kuvalwe nje tata mamela tata Fulano masago singene Sipi babosi Betule ngaphakathi Sibe right chini Utoile Haga Sebeskiele Bakhile Saphula la gate Saphulile la gate thina Saphulile la gate thina Maleta wami Malendo siyenza Alendo
Siyavula guys yini? Ngale nto siyenzayo. Umntu samsha phe rent office ceba ngoku security. Hayi uzawushiyeka Nina reportela uzani reportela thini na sinifuna out. into izothi Ayizongena apha. Akho mali. izothi ayise Ningadutyulwa. yena nje yeke busi ipendula Bangadutyulwa. manje Kaloku xa usondela kulaa moto. Iyaseva noma sikhona silapha phakathi. Izawuseva noma sime apha siyashaya utoye because unyaka balela abantu izawuseva njani? cacula simameleki apha Izawuseva njani? Akusetyenzwa namhlanje. uyandibonayo Akusetshenzwa namhlanje. ithethayo apha nanso qha into endibonayo Abathi uyandibonayo imameleki ithethayo apha Akungenwa. Akungenwa mayihambe imoto. Mayihambe. Hamba moto hamba. Hamba moto. Hamba moto. Akungenwa hamba. Akungenwa rent office namhlanje. Hamba moto hamba. Yes. Hamba moto. Akusetyenzwa namhlanje. Sizokwazi kaloku we cannot negotiate apha. Asinegotiate apha. Babani? Sinegotiate. bahambe kudala sicela Asinegotiate. Seyivala i-rent office. rent office mhlaze saphendula Yes. uphendula Mayivalwe yona i-rent office ngoku. uphendula kwabo because bavale ifoni zabo sonke i-officials noma ziyasicela bathi xa befuna uphendula basiphendule. Asikhabe sihamba niceba ngoku. asinangxaki 24 hours Asizivale zethu ifowuni futhi. 24/7 sikhona thina Asikhabe sihamba. Sicela ke guys, sicela niqokolele ii-bags zenu bethu nani, nee-laptop zenu, nee-charger zenu, nisikhwelele. Ziqiqoshe ii-bags zakho phuma apha. thetha ntoni Asidlali ngoku, ayisosketshi esi. Phuma sisiqokolela ii-bags zakho. Phuma uhambe apha. Thatha ii-bags zakho phuma e-rent office. Phuma rent office. Phuma siqheleka kakubi apha phuma. Phuma ntombi. Hamba. Asi-acting ngoku nizobona. Uzawudlala i-TV. Phuma ndifuna uvala ngokwam lo mnyango. Zanivalela. Early Christmas. Ke ngotkani. Andeis tu. Ek is moeg van die ding. Sisi besicela uthathe ibhegi yakho goduke. Out e-rent office. Phuma ntombi, thatha i-charger yakho nefowuni yakho phuma. Kwelaa cala masiyobakhupha. Unayo into eshileyo nga? Bhaka wam. Ngomthatha mina. Ngomthatha mina. Hey ngathi baninzana ngokwabantu. Sicela nestaff mina. Sigoduke. Kokelelani into zenu, ho niyahamba. Kokelela into zenu, niyahamba. Kokelela into zakho, kokelela into zakho, oh uyahamba. Kokelela into zakho, oh uyahamba. Kokelela into zakho, oh kokelela into zakho. Yeah, kokelela into zakho, oh yeah, kokelela into zakho, oh yeah, kokelela into makaduka Tommy. Aziyaphuma imoto e-rent office akumandi. Kokelela into zenu, kokelela imoto zenu nihambe. Oh, oh. Kokelela into zenu, oh yeah, kokelela into zenu, niyahamba. Kokelela into zenu, bahambe. Oh, naku uThembu uyagoduka kokelela izakhe. Hamba mazaleni, hamba mazaleni.
indosi konkelani indosi ayavala igate uzosetshenzwa yes awuyenza loo nto yes kodwa kuzawukhabe kuvalwa apha e-rent office Kapha koko vamva azama igate ngoku pha ngaphakathi ipha kubo okay thani zayichaza inani lithi kwi-area yam bani nonke kwi-areas kwi-area yam ngubani nobani because umzekelo mna endlini ndiyabazi abantu abaphaa uyabona main road uyabona then waboThuru siyabazi abantu abaphaa ne abasebudwana bayabazi nabalapha bayabazi abantu abaphaa napha kamani then kanenzeni izokwazi okay sakhe sizanuvala andidivula siyavala kaloku andifuni ndithi kanditsho ndithevulana okanye ndithevulana le message ithi sakhe siqale sibe negqugulu ifuna ngabantu ixesha imemo kuceba ifuna na anytime okay sakuthumelela sicela ikhona into sakhe siyenze pha yethu ecaleni sayothakatha sakuthumelela nalapha ku-WhatsApp ndingukansila Ndiyabonji lonimaziyo walapha eWard 12 ndizawucela kuqala nizazise kuzawubhala uzinhle phaa okokuqala mandinamkele ndiva ingoma egeyithini ndithi mandiyisabele kwangoku uba ndithi ndawujonga ndifumaniseke uba ndisebambalo anikho baninji then mfowunele uspika ndawuva ingoma uthi kuspika mandinisabele uba nithini. Oh, thank you, Councillor. Njengoba silapha nje sisabela ukukhwela sibone kuFacebook njengabahlali balapha baleWard sifumanise kuba kuyaqeshwa apha eWard 12 asiyazi so besifuna ukuqonda wena ceba which criteria oyisebenzisayo for ingqesho kaWard 12 there's i-50 and iyaphinda le 50 ayiqesha phinda abantu abanye asibawe beqeshwa so kasicacisele because ubuhlanti bobakho khona ufuna ukongeza ndicela ukongeza ayikokuqala kuqeshwa apha ewadini siyazi into yokuba kuyaqeshwa siyababona abantu bayaqeshwa but singayazi into yokuba baqeshwa njani na so sade safikelela into yokuba masithathe esi sigqibo sisithathileyo size apha sizozibuzela ngokwethu apha kucela because siyahlala sivala imilomo sibabona abantu bayasebenza singayazi into yokuba basebenza njani na sinazo i-area committee ekuhlaleni nazo i-area committee aziyazi akho nto ziyaziyo. Nkosi. Thank you.
komnye umuntu ofuna uthetha. Okwangokusho. Okay. Indlela ekuqeshwa ngayo apha. Umsebenzi ufikela kukansila. Ukansila abize iward committee. Awubezibizile iward committee ukansila uhlala neward committee. Qiba kwami ubeze iward committee. Ndize nenani. Ndilinike iward committees. Iward committees kuxanduva lazo uba ziye kwi-area committees. Zigqithise lo mpoposho to inform i-area committees baziye kwi-block committees. I-block committees zizo ke ngonje ncakasana ezisondele pha ebantwini ekufuneke zibize abantu ngokwe-blocks zabo. Umzekelo ku-area 6 fanele bithunyelwa kwi-area committee ekhokhelwa nguSindi, ne? Then uSindi ne-area committee yakhe bayithumele kwi-block committees abazaziyo bona. Bayazazi mos i-blocks zakwa-area 6 mhlawumbi ngo-10 and 11 eMivundlini, eNkomponi, eKhayalethu, ibe ko-2 rooms ku-area 6 lo. Then bayayazi i-block committee yako-2 rooms bangobani, bayazazi i-block committee zasentwentweni, bachaze into yokubana inani esilinikiweyo ke kwa-area 6 because bekufike inani elithile then ngokwe-areas lohlulwa elinani. But le nizanayo yengqesho yona andiyazi. Nam ndiva ngamahamba nendlela that kuqeshelwe kwaMdledle ngasedamini kwaqeshwa abantu andiyazi ke kuthiwa 50 ngoku bendive into ye-35 andiyazi ke because I think yayi-3 bandiphazama ndandiyifumene into ethi kunabantu abaqeshwayo abakwa-6 ngokwewadi. Ndifumana kwamanye ama-ward councillor nawo eMangele. Ndatshekitsha uMatoto nguye mos umuntu okwa-6. Ndambuza uMatoto ngo-ward 12. Wathi uMatoto akekho uward 12 apha. Iyandothusa ke ibe kanti ke abo bantu abo bade babe kanti baqeshiwe. But nandazi uba uward 12 engekho kodwa ndiyababona bona abantu benxibe i-avarolo ngoku bandithethe. Yayiwo. And ndicinga uba yinyani kodwa ndandize ndiqiniseke uba yinyani. Ndive koomama uClara, ndive ngoCebanto, uSpeaker ndozandinika i-go-ahead uba makwenzeke ntoni na because bendiyifumene le nto. Bendimzamile umama uClara kwi-council meeting. Wathi basandubuya entweni kwi-NGC because bendifuna umxelela le nto inje uba ndiva usithini ngaba yinyani na. Hayi ke councillor. Yes. Kuzawuma yonke into apha eward 12. Yabona ke ngoku kwale ndawo nisebenzela kuyo sizayivala namhlanje councillor. Asiyazi uba ndawusebenzela apha nithini na ngokwemandate ephuma pha phandle bahlalini up until kusizophendleka. Councillor, ukwakho apha. Yes. Ndiva ubiza utata uMdledle, uqasha uMdledle. Uyintoni ke ingqesho uMdledle? Yile nto kaloku Okanye mhlawumbi no-councillor ababini apha eward 12. yile nto kaloku ndithi Uniwanikwa ngubani amagunya khona? Uniwanikwa ngubani amagunya? Mna councillor ndicela ngoku sihleli apha wenze i-phone call ngoku sihleli apha. Makeze apha. Mna ngubani lo unika umsebenzi uMdledle? Who is uMdledle kuqala? Because andimazi nakwi-structure lesinye. okay, khame ke ndifonele uSpeaker kuqala.